sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, official Facebook page kang DOH Bicol CHD nahack. Mga miyembros kang Metro Naga Development Council titiripuno ni Mayor Nelson Ligacion sa issue kan kaso Recodos. Mga babaeng biktima nin pang-aabuso halat kang Women and Children Protection Desk kang Naga City Police Office. Barkada kontra droga sa Naga, nagkaigwa kang sedang General Assembly. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapaghatod Bareta. Permado na ni Department of Health Bicol Regional Director Dr. Ernie Vera ang ipinaluwas na Regional Advisory matapos na dain na ninda ma-access ang official DOH Bicol CHD Facebook page. Apwer kay ni may nanutaran man sumuot sindang makadudang aktibidad sa nasabing Facebook page. Huli kay ni inabaysuhan kan Department of Health Bicol ang publiko asin mga stakeholders na dae magtubod sa anuman na post, mensahe o anuman na aktibidad kan nasabing Facebook page. Sa iba pang bareta, Naga City Mayor Nelson Ligacion sinaro-saro ang nagkapirang importanteng punto sa isyu kang refund na pinagsusugo sa Kasureco 2 kang Energy Regulatory Commission. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa press conference na ipinapo ni Naga City Mayor Nelson Ligacion, nagkapirang punto ang siyang pinagtawan linaw sa isyong inaatubang unyan kang Camarines Sur 2 Electric Cooperative. Urog na ang kasuguan kang Energy Regulatory Commission na magkaiguaning refund sa subot sobrang nasingil sa konsumo sa kuryente. Enot digdi ang nakatala na pagpaapo din meeting sa mga miyembros na banwaan kang Metro Naga Development Council. Gusto ni Mayor Ligacion na makatabang ang mga alkalde sa pagpapaliwanag kang issue sa kanya-kanya nidang sakop na lugar, urog na sa mga miyembros konsumidores ng kuryente. Pareho ka na sabi ko kasubago, igwa ng prior discussion about this matter with the Metro Naga Development Council. So, dahil po kayan, sa pagtubod ko, kaipuhan na ma-imbuelto man giraray ang Metro Naga Development Council. Especially the mayors. Kasi sila si maatubang sa indang mga constituents. Di ba? Si mga constituents nila, mga power consumers po yan. Di ba? Baad, dahil sa ipinaluwas na order, halangkaw na maray sa expectation. Sinabi pa kang alkalde na para sa sayang amay na paghiro sa issue, may mga nakatabang pang ibang grupo, siring ni dating Vice Presidente Attorney Lenny Robredo. Kasi ko yan, mayor na concern tayo ni Gabos. Para sa kuya, kada kung sinagtarabang. Nakatabang si DP Lenny. Of course, may man pwedeng magsabi na dahil nakatabang o kaya mayong ginibuan sa idong lingkod. Alagad mas tirawan doon ka nasabing opisyal ang kapakanan kang kooperatiba asin ng epekto kaini sa mga konsumidores ng kuryente. Habo tapong mabangkarote ang Kasureco 2. Habo tapong bumagsak ang Kasureco 2. Takon mabagsak po, mabangkarote ang Kasureco 2, kita man lang po ang maapektuhan. And therefore, habang kita nag-uugma, dapat isipon ta ang kapakanan kan Kasureco 2. Kapag inisip ta po ang kapakanan kan Kasureco 2, gusto sabihin nagmamature po kita, iniisip ta lalong-lalo na si kapakanan kan mga konsumidores. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, bako subuot ngunyan ang panahon na mag-retire o mag-resign sa pwesto ang presenteng General Manager kang Kasureco 2. Susog kay Mayor Nelson Ligacion kung mahali ang pamayokan kooperatiba si isay subuot ang maribay. Idinagdag pa kaini na dapat iwalon ang mga yaon sa kooperatiba sa tahaw kan mga isyu ngunyan. Gusto na nga ni mag-retire, gusto na mag-resign, pero this is not the time for that. Bako iti. Pag niribayan si Isay, ang maribay. Ang kaipuhan,
maalalayan kasinda sa paghaman nin mga tamang desisyon, mga tamang lakdang. Yan ang sinasabi ko na dapat maging vigilant kita, dapat mabantayan na po. Dahil kay po na iwalon tasinda. Sa pagpapadagos kan iba pang bareta, mga kababaihan na biktima nin pang-aabuso, halat kan Women and Children Protection Desk kan Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Jerome Bree. Matapos ang pagkakaaresto kan sarong 63 anyos na lolo na sospek sa panlulugos asin may kaso nga 298 counts of rape sa sarong minor de edad. Ang WCPD sa Naga City Police Office nangapudan sa mga biktima nin panlulugos na tulos na mag-report sa indang opisina. Sigon ki Police Captain Beverly Calahate, day matakot na magsumbong sa PNP ang mga biktima kan panlulugos asin dapat na maaksyon ang tulos ini. Ang panawagan mo po bilang namumuno sa opisina na nagpoprotekta sa kababaihan at kabataan, ang panawagan po namin sa lahat ng mamamayan, sa Nagaman o sa neighboring municipalities, magsumbong po agad kayo sa aming himpilan o pumunta kayo sa aming himpilan dahil maraming ahensya ng gobyerno na nagsaning pwersa para po sa proteksyon ng kabataan at ng kababaihan. Meron po dito sa Naga City is merong Naga City Council for Welfare and Protection of Children. So, yung ating kaparian din po ay nakiisa. Ang opisina ito ay Caceres Office for Women and Children Protection. So, maraming magpoproteher sa ating kabataan. So, huwag kayong matakot. Nagataw manin hotline ng opisyal na pwede nga matext o maapudan sa mga nagduduwa-duwa nga magsumbong sa pulis na biktima kan siring na krimen. Kung nagdadalawang isip kayo na magsumbong o nagdadalawang isip, meron tayong pwede kayong mag-text o tumawag. Ito yung hotline namin. 0946-300-343. Ngunyan na taon na pon kan bulan nin Enero, nasa 8 nga rape cases na ang nai-record kan PNP asin nasa upper barangay kan Naga anigwang halangkaw na kaso. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Mientras tanto, Estasyon Naga City Police Office binisita kan mga estudyante hali sa Absede Elementary School. Nagbabalik si Jerome Bree. Tanganing mas maparani pang lalo ang bot ka na mga kakian sa mga kapulisan na bisita ka sa bagong aga ang mga estudyante gikan sa Absede Elementary School sa Naga City Police Office. Sigun ki Pulisa Captain Beverly Calahate OIC kan WCPD kan Naga City Police Office, obheto kan nasabing pagbisita na madagdagan ang kaaraman kan mga estudyante sa trabaho kan mga kapulisan asin kun pano ini makakatabang sa mga kaagian. So, yung mga bata is lang yon para ma-orient sila kung ano yung trabaho ng pulis at malaman kung ano yung pakinabang nila sa trabaho ng pulis. Nag-request sila. So, dahil para din malaman o madaling malaman kung ano yung mga ginagawa ng ating kapulisan, ito ay pinahintulutan ng aming butihing City Director, Police Colonel Nelson A. Pacasio. Sa mga masunod na bulan, posibleng may siring pa ng mga aktibidad asin pagbisita kanibang nga mga eskwelahan na may kaparehong obheto na embelto ang mga kaakian. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, panibagong engkwentro kan militar asin mga rebelde sa Bicol nangyari sa Catanduanes kan Sudma. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw,
mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari rin tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta, mga posting kaipuhan mailipat nin pwesto sa Peña Francia Avenue, hulikan ginibong widening project ang DPWH na bilang na kan kaso Recodos. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 40 poste ng kuryente ang nabilang kang manehemento kang kaso Recodos ang nakatala na ilipat yung pwesto. Pwede ini sa kanto kang Peña Francia Avenue sa Panganiban Drive ha sa Peña Francia Museum. Ang halabang porsyon man ka nasabing tinampo ang nagkakaigwa nin pagpapahiwas urong nasa atubangan ka mga darakulang kolehiyo sa syudad. Susog kay Rener Bukay, tagapagtaram kang kaso Recodos. Halat lang ninda ang Memorandum of Agreement signing sa pag-ultanan kang DPWH asin kang sedang opisina para dagos na ining mailipat. Na-identify na si number of poles. Ang affected dyan sa Tuya, more or less nasa 40 poles po yan from Panganiban Drive corner, Peña Francia, hanggang po igdi sa may Peña Francia Museum. Ayan pong portion na yan, bali dapat magkaigwa na po kita ng MOA signing between DPWH and Casoreco 2 para po pag-abot duman sa funding. Dahil may pondo po ini na tigbababa po sa DPWH. Once pong magkaigwa na po yan ng pondo, si Casoreco 2 po ma-proceed na po ka itong pag-relocate kang poste.
Kabaliman sa kadipisilan sa paglipat nin poste kang kuryente, iusubot ang right of way. Sa paglipat kan mga poste, madepende ini sa sukol na itutukdo kang DPWH. Saro pa po sa samuyang na-encounter na mga problema pag-abot po ini sa relocation kang mga poste affected by road widening project ang DPWH. Si right of way, dahil may mga sukol po kaya nakaipuhan sunod doon, igwa kitang 15 meters both sides. Gusto sabihin nasa 30 meters yan. After po kayan, kung may drainage, duman kita magkakaigwa ng paglipat kang poste. Pakiulay man ka manahimiento kang kasoriko doon sa day pag-ulangon ang lugar kung saan ililipat ang mga poste kan kuryente. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, nangapudan ang manamiento kan kasoreko dos sa publiko sa paagi man ni Rener Bukay ang tagapagtaram kan kooperatiba na seryosohon ang pagtitipid sa konsumo sa kuryente huli kan posibleng epekto kaini sa supply ngunya na igwanin El Nino phenomenon na pinagbabantayan ang nasyon. Susog kay Rener Bukay kung gabos matipid sa konsumo, makakabawas subot ini sa kakulangan nin supply sa bilog na nasyon. Natigihiling ta naman, may mga oras na nagkakaigwa na po talagang pagnipis ng supply ng kuryente. Ang matatabang talang po sa satuyang magiginibuta bilang sarong konsumidores ng kuryente, itong kung kinakaipuhan magbawas ng konsumo. Dahil panagbawas kita ng konsumo, mas nakula po ang impact po ini. Gusto sabihon, di kita magiging contributory factor duman sa nawawarang kuryente o kakulangan sa kuryente sa enterong Pilipinas o hindi sa enterong Luzon. Sa police report, rider nin motorsiklo irido matapos maaksidente sa Del Gallego, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Nairido ang sarong lalaking rider nin motorsiklo matapos sining makasabat nin aksidente sa Kalabaan kan Barangay Pinagdapian Del Gallego, Camarines Sur, alas 8 nin pagkaaga kasudma. Sigun sa report kan Philippine National Police, mantang pinagmamanehoan motorsiklo ni Jerry Lucaliorac, 30 anyos, ang tinampuasin piglikayan ang matubig na porsyon sa sayang linya, kan nabigla kay nga mangkakan ang linya kan kasabatan na forward aluminum van na binamanehuman ni Ponciano Abani, 51 anyos, asin residente kan Bulacan. Katakod kay ni nagsapon ning tama sa lawas ang rider na tulos manapigdara sa ospital sa Tabangkan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Del Gallego. Padagos pa na nagpaparahin sa ospital ang rider sa sarong ospital sa probinsya din Quezon. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nairehistro kan sa ugmang hapon sa sitio Kalagwatan, Barangay JMA, San Miguel, Catanduanes ang pang-apat na engkwentro sa pag-ultanan kan mga armadong grupo asin tropa kan gobyerno. 5 armadong kalalakihan ang nakaengkwentro kang 83rd Infantry Battalion na nagdurar nin 10 minuto si riribayan ning putok hasta magdurulag subuot ini. Nawalat kan mga rebelde ang sarong M16 rifle, 2 bandolier, 5 anti-personnel mines, asin manlain-lain pang armas asin personal na kagamitan. Padagos sa mga bareta, naging matrayumpo si ginibong General Assembly kan barkada kontra droga digdi sa syudad ni Naga na inatenderan kan manlain-lain na chapters hali sa mga eskwelahan sa syudad. Sinabayan manin mga pakawat ang pagtiripon kan nasabing grupo na makakatabang sa pisikal asin mental na karahayan kan mga jóvenes. Naging katuwang man kan barkada kontra droga ang opisina kan Naga City Dangerous Drugs Board. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kang GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak.
Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.